Цӕгат Ирыстоны йӕ тӕмӕны бацыд Европӕйы турнир боксӕй. Ерыстӕ цӕуынц спорты галуан «Манеж-ы». Мадзаларазджытӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ цӕуыннӕ? Ацы турнир у республикӕйы егъаудӕр спортивон хабар. Уыимӕ ма ӕгас Цӕгат Кавказы нырма иунӕг хатт дӕр ахӕм турнир нӕ уыд. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы ис 30 спортсмены. Ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр иу, не мзӕххон Абайты Алан. Йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Абон дӕр ерысты иннӕ къӕпхӕнмӕ рахызт, ӕрдӕгфиналмӕ. Хӕцыд 64 килограммы уӕзы. Фембӕлд Испанийы минӕваримӕ. Ӕртӕ раунды дӕр уыди цырд, арӕх-иу йӕ ныхмӕлӕууӕджы ныббырста. Иу цалдӕр хатты та йӕ дзӕбӕх цӕфтӕ фӕкодта. Афтӕмӕй тӕрхонгӕнӕджы иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ боксер рамбылдта 5-0 хыгъдимӕ. Йӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ Алан ныр хъуамӕ фембӕла Молдавийы минӕваримӕ 15 мартъийы. Хылӕй-хылмӕ хуыздӕр йӕхи вдисы. Мӕ дарддӕр дӕр уыджени афтӕ. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, иуӕй нӕ ӕртӕ хыл нисы, хъуамӕ фондз хыл рамбула, цӕмӕй счемпион уа. И все. Дӕр Полуфиналы хыл кӕндзӕни Молдовайы соперникимӕ. Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ рамбула. Абон тынг хорз фӕхыл и. Ма афтӕ куы фӕхыл уа, уӕд чемпион уыдзӕни, Хуыцау зӕгъӕд.